Assalamu alaikum ni balma mana muso dɔ ka kisa langal aw ye muso min cɛ fatula k'a kelen to yen o kɔfɛ o y'a gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ ani musokɔrɔba dɔ bɛnna a ye ko in langali o musokɔrɔba in ye o musokɔrɔba ye dɛmɛ k'a ye a seko la ne balma muso in ka ko daminɛna cogo di mulo y'a to o y'a gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ a cɛ fatulen kɔ musokɔrɔba min ɲuman ka ye o musokɔrɔba nin ye jɔn le ye o kuma a y'a toroma jɔ kisa in fɛ k'a ta kisa in daminɛ na fo ka taa bila a laban na kisa in bena hakili di mɔgɔ ma min bɛ tagasi nin ye ko ye min kɛla ka bin waati jan balima fila kun bɛ yen nka o kun ye yatima ye o kun bɛ si fantansoni dɔ kɔnɔ o y'o so min tiɲɛ ta o bangebaga fila fatulen kɔ o kun b'o ka ɲɛnamaya kɛ sewa ani nisɔndiya kɔnɔ i y'a siri o kun ye dencɛla kɔrɔbalen ye wa fanga fɛnɛ kun b'a la kosɛbɛ ale kun bɛ tile ka baara kɛ foro kɔnɔ walasa o kana fɔn o dayirimɛ la ale kun bɛ baara daminɛ sɔgɔma fo ka taa se wulafɛla ma nka Maliki o ye dɔgɔcɛman ye ale kun ye kanbilenni min nisɔn ka di waati bɛɛ wa a kun bɛ kulonkɛ kɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ ale ka baara kun ye bɔgɔdagaw dilanlen ye a kun bɛ taa o daga in feere sugu kɔnɔ wa mɔgɔ caman fɛnɛ kun bɛna daga in san a bolo Yasir o min ye dencɛla kɔrɔba ye ale ye muso dɔ furu min tɔgɔ ko Zeyinab kun ye muso ye min ka sabari kun ka bon a fɛnɛ kun bɛ hinɛ kosɛbɛ Ala kun ye Zeyinab sɔn cɛnya la o kun ye cɛnya dan nka Ala m'a gɛrɛsɛgɛ den na kuma o kuma n'ale kun ye muso wɛrɛw n'o den ye a kun bɛ kɛ sababu ye ka ji ci Zeyinab ɲɛ kan nka Maliki n'o ye dɔgɔcɛman ye Maliki min ye dɔgɔcɛman ye ale ye muso furu min tɔgɔ ko Leyla kun ye muso ɲuman ye wa jogo fɛnɛ ni kan ye Leyla kun ye dugumɔgɔ bɛɛ kanu a ka jogo ɲumanya n'a ka danbetigiya dugumɔgɔ bɛɛ kun b'o kalama Ala ye Maliki ni Leyla gɛrɛsɛgɛ den na wa den de kun cɛ ka ɲi kojugu den de kun kɛra ye ko nɔrɔ o fila bolo den de kun bɛ kulonkɛ kɛ waati bɛɛ wa fɛnɛ a kun nisɔn ka di o waatinin kɔnɔ o kun b'o ka ɲɛnamaya kɛ lafiya kɔnɔ nka Zeyinab min ye Yasir muso ye kuma o kuma n'ale kun ye Leyla n'a den ye o bɛ kan ka kulonkɛw kɛ dɔ kun bɛ fara a ka dusukasi kan k'a sababuya kɛ a ka den sɔrɔbaliya ye Zeyinab kun ma nata waati bɛɛ ko hali ni den kun ye ale den ye nka a kun bɛ Leyla kɔn a dusukun na k'a sababuya kɛ Leyla ye den min sɔrɔ nka Zeyinab kun tɛ fɛ Leyla ka bɔ o kalama nka ko bɛna bange kɛnɛ kan lu nataw la Zeyinab ka baro dɔ senfɛ a kun b'a yira k'a fɔ Leyla bɛ denko waso k'ale la a kun bɛ kɔrɔmatigɛli barow kɛ Leyla ɲɛkɔrɔ k'a sababuya kɛ a ka den sɔrɔbaliya ye nka don dɔ la a furucɛ Maliki banana o bana in kɛra sababu ye ka Maliki fanga ban o ka dugu filakɛlaw ye fila sugu bɛɛ k'a walasa bana in ka se ka nɔgɔya Leyla kun b'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a cɛ ka se ka lafiya sɔrɔ Leyla kun bɛ si ɲana a cɛ kɛrɛfɛ k'o sababuya kɛ furulabato ye a kun bɛ Ala deli waati bɛɛ walasa cɛ in ka bana ka nɔgɔya nka Maliki ye diɲɛ to ne balimaw a y'i kɔ don ka Leyla n'a den fitinin to yen Leyla ye o waatinin kɛ dusukasi la a tola a cɛ ka so kɔnɔ a ma sɔn ka taa fan wɛrɛ fɛ a tola a b'a den lamɔ ni k'a janto a la a kun bɛ a cɛ ka saya dogo a den in na nka Zeyinab min ye Yasir muso ye a ma Leyla to lafiya kɔnɔ Zeyinab y'a ni sigi Leyla kan don o don a kun bɛ dɔ fara a ka juguya in kan a kun bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ Leyla ma fo kuma dɔw la a b'a dɔgɔya jama ɲɛkɔrɔ Leyla kun ye muso ye min ka sabari kun ka bon a kun bɛ sabari k'a sababuya kɛ a den ye nka Zeyinab ka tɔɔrɔ warala Leyla kan lon dɔ sufɛ Zeyinab ye ma don a cɛ la a y'i da gwɛrɛ a cɛ toro kɔrɔ o kɔfɛ a y'i kanto a cɛ ma ko ne Leyla ye baro la ani dunna cɛ dɔ o kun tili dogo walasa u ka fɛrɛ baro ma Zeyinab y'o kuma fɔ min kɛ Yasir dimina sabula kuma in y'a degun fo k'a dana tɛmɛ a ko nin mana kɛ fɛn ye min bɛna o danbe tiɲɛ k'a sɔrɔ a ma ko sɛgɛsɛgɛ k'a tiɲɛ n'a nkalon dɔn o su kelen bɛɛ la a ye Leyla gɛn ka bɔ so kɔnɔ Leyla ye a den fitinin ta ni ka bɔ kɛnɛma k'a sɔrɔ a dusu kasilen don a t'a lɔn a b'a kunsin fan min fɛ nin kɛla ko ye min ye degun caman se Leyla ma a bɔtɔla ma se ka foyi t'a yɛrɛ bolo a ka finiw la fo n'a kɛra fini kelen ye a ye min don a ka kɔɲɔya don na a y'o fini ta jango a ka se ka miiri a cɛ la kuma o kuma n'a ɲa dala fani in kan a hakili bɛ jigin o ka kɔɲɔya don na Leyla ye o su bɛɛ kɛ sirabadaw la k'a sɔrɔ o don kama sudibi kun ka bon kojugu a y'o su bɛɛ kɛ kasi la a denmuso a ye tagama kuntagala jɛɲɛna a y'a ba ɲininka k'a sɔrɔ a bɛ kan ka kasi a ko ne ba nin y'an tagatɔla ye min sudibi in na mun le y'a to an ma to so kɔnɔ nka Leyla n'o y'a ba ye ale kun b'a jaabi ni nisɔndiya ye nin y'an tagatɔla ye an ka du kura kɔnɔ ne den an bɛna ɲɛnamaya duman kɛ du kura min kɔnɔ o kɔfɛ o ye waatinin kɛ tagama na fo taara se u ka dugu bɔda la Leyla ye bɔgɔso dɔ ye a ye ma don so in na o kun ye sokɔrɔba ye mɔgɔ tɛ si so min kɔnɔ ka bin waati jan o kɛlen Leyla donna so in kɔnɔ
a y'a daminɛ a bɛ kan ka so in saniya. So in saniyani kɔfɛ a ye lɔgɔ dalajɛ walasa a ka se ka tasuma minɛ cogo min. Leila ye o su kelen kɛ o cogo la. Dugu gɛlɛn Leila bɔla a n'a denmuso ka taa kungo kɔnɔna dɔ la ko a bɛ taga lɔgɔ lajɛ walasa a ka se ka tobili kɛ cogo min. Leila balila ka kumakan dɔ mɛn a kɔfɛ. A tigilamɔgɔ b'a la ka makaritɔkanw fɔ. Leila mununa ko a b'i kɔfilɛ min kɛ, a balila ka musokɔrɔba dɔ y'a kɛrɛfɛ. Musokɔrɔba ɲɛda ye Leila kabakoya kosɛbɛ, sabula a ye fɛn ye musokɔrɔba in na a kuma deli ka min ye ka kɔrɔ. Musokɔrɔba ye kanto Leila ma ni hinɛtɔkan ye. A ko n denmuso, ne ye musokɔrɔba ye wa se tɛ n ye. Nɛnɛ fɛnɛ bɛ ɲini ka n faga. Yala i tɛ ɲɛ ma ni fini dɔ ye m'o kɛ k'an yɛrɛ datugu walasa ka dɔ bɔ n ka nɛnɛ gɛlɛya la. O la Leila ye musokɔrɔba in jaabi ni makaritɔkan ye. A ko ne ba, fini foyi tɛ ne bolo ka d'i ma, fo n'a kɛra fini kelen ye n ye min don n ka kɔɲɔya sufɛ. Ne ba, o kelen le ye fini ye n bolo yan n bɛ se ka min d'i ma. Nka musokɔrɔba in kun b'a la ka Leila lajɛ ni kabako ɲa ye. Fo Leila hinɛ nana don musokɔrɔba in na, sabula musokɔrɔba in b'a dɔn fɛn min ye fantanya ye. Nka Leila ma sɔn ka musokɔrɔba in to nɛnɛ na. Fo a segila teliya bolo ma ka taa a ka so kɔnɔ ko a bɛ taa fini kelen ta ni kana di musokɔrɔba in ma. A ye fini ta, a segila ka na musokɔrɔba in nɔfɛ. A selen a ko ne ba, fini in minɛ. O kɛlen musokɔrɔba in a ye fini in minɛ Leila bolo. A y'a fo a ka o kɛwale ɲuman in na. O kɔfɛ a ye kɔ don ka segin a bɔyɔrɔ la. Musokɔrɔba in segila ka taa a bɔyɔrɔ la k'a sɔrɔ a ma fɛn fɔ Leila ye. O kɔfɛ Leila ye a ka lɔgɔw dalajɛ i n'a fɔ a kuma kɛra kɔrɔlen cogo min. Nka Leila kun hakili sigin tɛ. O kɔfɛ Leila segila ka taa a ka so kɔnɔ. A taara fini wɛrɛ sɔrɔ fini kɔrɔlen bila yɔrɔ la. O fɛnɛ kun ye fini ɲumanba ye. Leila ye ma don fini in na, a y'a ta k'a lajɛ. Nka a y'a ye ale ka fini kɔrɔ in o ni nin fini in tɛ kelen. Nka nin fɛnɛ ye fini ye min cɛ ka ɲi kojugu. O yɔrɔ bɛɛ la Leila borobagatɔ bɔla so kɔnɔ ka taa kungo bolo la ani musokɔrɔba in ye ɲɔgɔn ye kungo bolo min na. Nka Leila ye kungo kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen filɛ. A ma se ka musokɔrɔba in ye. O kɔfɛ a segila ka na so kɔnɔ. A nana fini in ta k'a b'a labɛn. A ye bataki dɔ sɔrɔ fini in kɔnɔ. Fɛn mun kun sɛbɛla bataki in kɔnɔ, kabako caman kun b'a la. An ben'o kabakow langali baro wɛrɛ la. A taala bataki dɔ sɔrɔ fini in kɔnɔ. O bataki in sɛbɛlen Leila kabakoya, sabula a sɛbɛlen lo bataki in kɔnɔ. N denmuso, nin fini in don waati la, waati min na ni koɲaw gɛlɛyala i kan. Nin sɛbɛlen ye Leila kamana gan. O kɔfɛ a ye fini in ta k'a jolon yɔrɔ la a kun bɛ yɔrɔ min. Nin kɛra ko ye min Leila kamana gan. Ala a t'a lɔn a b'a langali cogo min. Ko kɛla o cogo la. Tile damadɔ tɛmɛlen kɔ, Leila tola a ka bɔgɔsoni kɔnɔ. Nka dɔ le bɛ ka fara gɛlɛya kan. Hali kun tɛ fɛn sɔrɔ o bɛ min dun. Fɛn kun t'a bolo fɛnɛ a bɛ se ka min feere walasa a ka se ka dumuni san cogo min. Leila den kun bɛ kasi kɔngɔ gɛlɛya fɛ. Leila kun bɛ sigi k'i miiri a bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min. A ko a yɛrɛ kɔnɔ ko n'ale segila ka taa cɛ in ka so kɔnɔ, a dɔw la a bɛna dɛmɛbaga sɔrɔ a yɛrɛ la walasa a denmuso ka se ka bɔ nin gɛlɛya in na. O kɔfɛ a wulila ka taa so kɔnɔ a kun bɛ yɔrɔ min. A selen a ye da kɔnkɔn, nka siranya kun b'a la k'a sababuya kɛ min tɛmɛna ani Zɛnabu cɛ. O yɔrɔnin bɛɛ Zɛnabu ye dayɛlɛ. A bɔla k'a sɔrɔ Leila le min kɛ a kulela a kunna. Leila y'a laɲini k'a bɛ kuma min kɛ Yasiri dimilen bɔla. A ye Leila wulugɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ. A ma se ka hinɛ walimuso n'a den na. O kɔfɛ Leila kasibagatɔ ye sira minɛ ka taa so kɔnɔ. A kun bɛ so min kɔnɔ ka kɔrɔ n'o y'a ka bɔgɔsoni ye. Ka Leila to sira la a kun bɛ k'i miiri n'a b'a fɔ a yɛrɛ kɔnɔ ale ka ko bɛna laban cogo di. Yala ale bɛ laban nin ɲɛnamaya sugu in na wa? O kɔfɛ a taalen sigi a ka bɔgɔsoni kɔnɔ. A ye munu ka fini in lajɛ. A hakili jigila sɛbɛnni la min kun bɛ bataki nin kɔnɔ. O yɔrɔ la a wulila a ye fini in ta a y'a don. Fini in donlen kɔ a ma tɛmɛ sanga kelen kan. A y'a ye k'a fɔ ale farisogo bɛ ka lamaga lamagali cogo la min ye siranya bila a la. Fo a ma ɲɛ a wulila k'i jɔ. A y'a ye k'a fɔ fɛn in bɛ ka fanga dɔ don ale la min kun t'ale la ka kɔrɔ. O kɛlen dɔ farala jatigɛ kan. A wulilen a y'a denmuso bolo minɛ, sabula den fɛnɛ kun bɛ k'a kabakoya filɛ. O kɔfɛ den y'i kanto a ma. A ko ne ba, e kɛla bi i n'a fɔ masamuso. O tola o la Leila ye mankan sumalen dɔ mɛn, mankan min b'a la ka bɔ kɛnɛ ma. Leila ye finitiri lajɛ. O kɔfɛ a ye dayɛlɛ k'a bɛ kɛnɛmana lajɛ. Da yɛlɛlen a ye minɛn dɔ sigilen ye. O minɛn in falen lo dumuni suguyaw la. Leila y'a kɛrɛ filɛ a ma mɔgɔ ye. O kɔfɛ a ye minɛn in ta ka don so kɔnɔ k'a sɔrɔ a t'a dɔn mɔgɔ min y'a bila. A sɔmina k'a fɔ yɛlɛma bɛ ka don kow la. Nka Leila b'a dɔn nin tɛ ko ye min bɛ dan sira la. A y'a dɔn k'a fɔ fini in bɛna ko wɛrɛ k'a ye min ka bon ni nin ye. Leila banni o kuma fɔla a donna so kɔnɔ. A taara minɛn in bila ani dumuni min b'a kɔnɔ. O kɔfɛ tuguni a ye da kɔnkɔn kan mɛn. A ye da yɛlɛ k'a bɛna a tigi lajɛ. A bɔlen kɛnɛ ma a y'a ye dugu masacɛ o le jɔlen bɛ k'ale makɔnɔ. Masacɛ y'i kanto a ma a ko y'a ye muso ɲuman, i welelen lo sini masamuso ka ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. O ɲɛnajɛ in tɛ kɛla dɔwɛrɛ kama fo ka masamuso ka maabaya yira dugumɔgɔw la. O kɔfɛ Leila donna a ka so kɔnɔ.
a taala fini lajɛ musokɔrɔba ye min d'a ma. A y'a dɔn k'a fɔ nin fini in bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ caman ɲɛsin ale ma. Dugusagɛlen Leila ye fini don. Musokɔrɔba in ye min d'a ma. O kɔfɛ a bɔla a ye sira minɛ k'a ɲɛsin masamuso ka ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Leila donnen masaso kɔnɔ. Bɛɛ lajɛlen jɔla ni ka Leila filɛ. Bɛɛ lajɛlen kun b'a la ka Leila lajɛ k'a sababuya kɛ fini in ye masiri min d'a kan. Hali Yasir ni Zɛnabu minnu y'a gɛn ka bɔ ka so kɔnɔ, olu bɛɛ kun y'a jigi k'a fɔ muso wɛrɛ le. O kɔfɛ Leila teli sigi. O yɔrɔ la a ye musokɔrɔba ye min ye fini in d'a ma. Musokɔrɔba in a b'a la ka Leila lajɛ ni nisɔndiya ɲa ye. O kɔfɛ Leila wulila k'i ɲɛsin musokɔrɔba in ma. Kumana min na a gwɛrɛla la k'a bɛ maga a la. O yɔrɔ la musokɔrɔba in tununa ka bɔ Leila ɲɛkɔrɔ. O kɔfɛ jama bɛɛ ye ɲamunu ka Leila lajɛ. Leila y'i madon masacɛ in na. Masacɛ y'i kanto Leila ma. Masacɛ ko a ma, a ko muso e ye jɔn le ye? Leila y'i kanto masacɛ ma. Ne tɔgɔ ko Leila. N bɛ si bɔgɔsoni dɔ kɔnɔ dugu bɔda la. Masacɛ y'i kanto ko Leila ka sɔn. Ale b'a k'a furumuso ye. O fɔlen Leila sɔnna masacɛ ka o kumakan duman in ma. O fila bɛnnen kɔ a la o ye furusiri kɛ. Leila kɛla masacɛ ka muso ye. Furu kɛlen kɔ tile damadɔ, Leila bɔla k'a bɛ t'i senna yala dugu kɔnɔ walasa a ka se ka dɔn dugumɔgɔw bɛ ɲɛnamaya kɛla cogo di. Ale tola o yalayala in na dugu kɔnɔ. A taala muso dɔ sigilen sɔrɔ. Diɲɛ gɛlɛya sugu bɛɛ dɔ bi o muso in kan. Muso in ye cogo ma Leila ja. A y'i madon a la, a y'a ɲininka. Nka yann'a k'a ɲininka o yɔrɔ bɛɛ la a y'a dɔn k'a fɔ Zɛnabu le. Nka Zɛnabu t'a dɔn k'a fɔ Leila le. Sabula Leila lihalila yɛlɛmana lafiya ani nɛɛma fɛ. O kɔfɛ Leila ko Zɛnabu ma ni hinɛtɔkan ye. Mun le y'i bila ka sigi kɛnɛma yan? O la Zɛnabu ko Leila ma, ne cɛ ye n furu sa wa a ye n gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ. Sabula ko ne donla a n'a ka hɛrɛ caman cɛ. Ne cɛ ka nafolo bɛɛ banna. K'a sababuya kɛ ne ka hasidiya ni n ka jahiliya ye. O kuma ye Leila dusu magaya. Leila y'a dɔn k'a fɔ o y'ale tɔɲɔli min kɛ, Ala ye o tajuru sara le bɔ o la. Nka Zɛnabu ye cogo fɛ a ye Leila fari faga. O kɔfɛ Leila y'a bolo minɛ a y'i kanto a ma. Tugun kɔ an ka taa. Leila ye Zɛnabu minɛ ka taa n'a ye a ka so kɔnɔ. Leila ye jɔnmuso yamaruya ko ka Zɛnabu saniya ani ka fini ɲumanw d'a ma a k'o don. O kɔfɛ a ye ciden ci ko ka taa Yasir nɔfɛ. Yasir min ye Zɛnabu cɛ ye. Yasir nalen a ye Zɛnabu ye sangaso in kɔnɔ. Leila taala a ka kɔɲɔya fini in don. A ye kɔɲɔya fɔlɔ min kɛ ka tɛmɛ. O kɔfɛ a y'i kanto. Ne le ye Leila ye. A ye min tɔɲɔ waati tɛmɛn'o la ka tila ka gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ. Nka ne bɛ yafa ɲini aw fila bɛɛ fɛ. Aw k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ dɛmɛna. Yasir y'i madon Leila la a ko tiɲɛ de anw b'a dɔn k'a fɔ an y'i tɔɲɔ. Nka an nimisala an ka o kɛwale jugu in na. O kɔfɛ Zɛnabu kasibagatɔ y'i kanto. Ale ye min kɛ Leila ka yafa ale ma o la. O kɔfɛ Leila ye so ɲuman dɔ san Yasir n'a muso Zɛnabu ye. A ye Yasir fara masacɛ ka maabaw kan walasa a ka ɲɛnamaya kɛ maabaya kɔnɔ. Su kolen Leila donna a ka so kɔnɔ. A b'a denmuso fitinin dalen filɛ la. A barila ka musokɔrɔba in y'a ka so kɔnɔ. Nɔrɔ bɛ ka yɛngɛ musokɔrɔba in fan bɛɛ la. A ko Leila e ka dusuɲumanya ye ne ka ci dafa. I sɔnna ka yafa mɔgɔ ma min y'i tɔɲɔ. Nin le ye adamadenya ɲuman ye. Ne bɛna to ka i ɲɛsin maa ɲuman ma waati bɛɛ. O fɔlen Leila ye yɛlɛmisɛnnin kɛ. A ye musokɔrɔba fo a ka ɲumanyaw la. O kɔfɛ musokɔrɔba in tununa. A ye lɛtiri dɔ bila Leila ka so kɔnɔ. A y'a sɛbɛn o lɛtiri in na. Hinɛ bɛ tugu hɛrɛ nɔfɛ. Leila ni masacɛ y'o ka ɲɛnamaya kɛ o cogo la. Ani Leila denmuso fitinin. Leila ka ko in kɛla kisa ye min bɛ hakili ɲuman di alisilamɛw ma. O kumana ne balimaw kisa bɛ kuncɛ nin yɔrɔ la. Leila ye hɛrɛ kɛ a balimaw ye. O kɛlen ko ka tɔɲɔ sugu bɛɛ d'a kan. An bɛɛ ka jija ka Leila ladege walasa ka ɲɛnamaya ja.